Hello mga kabayan, magandang buhay. Welcome po sa aking YouTube channel, Annalisa Reality Vlog. For this time, please allow me to speak my native language, which is Waray-Waray. At pero bago yun, I want to say thank you so much to my subscribers, viewers, silent viewers, at saka yung mga nagla-like and subscribe dito sa aking mga reaction video. Maraming salamat po sa inyo. So, maiba muna tayo ngayon kasi po, meron akong nabasa sa isang comment na isa pala siyang kabayan ko, isang Waray-Waray. Shout out sa'yo, kabayan Vil E. Espo. So, mag-istorya kita hin winanay yana nga mga oras. Kasi nahidlaw na ako ha iyo. Kaya, kadi kamo, magwaray kita, mga sangkay. So, una, gusto ko i-welcome kamo dinhi hini nga akon channel. An una ko nga channel nga akon ginhimo dinhi, iya ngaran is Waraynon sa Sugbo Reality Vlog. So, pinalitan ko na hiya, ginliwanan ko hiya han akon ngaran nga tunay. So, Annalisa Reality Vlog. So, yana, nalipay ako kay nakasabot na ako nga may-ada ko ngay-an mga subscribers nga Waraynon gihapon. Pwera la hiton akon patod nga hi Walls Tradition, first cousin ko, anhi gihapon hiya ha akon channel, naka-silent viewers la hiya. Shout out ha imo, day. Manghod ko hiya. Sorry, ako iya ate. Kasi ako an magurang ha amon nga magparaptod. Pero may-ada pa kami kuya nga adto gihapon ha Leyte. So, ini yana mga kasangkayan. Medyo yana la ako magwawaray, at waray ko iginkakaistorya didi kay ako la nga usa. So, pero diri ako nahangangalimot hiton aton hinaknan. So, nalipay gud ako hin duro, nahidlaw ako ha iyo, mga igkasi ko Waraynon. Kay dinhi ha YouTube channel, baga pamati ko, puro kadam-an Tagalog, English, may nagbibisaya. So, tindog kita Waraynon, aadi ako yana. So, nahangyo ako hiton iyo suporta ha akon, nga hinaot unta mag-subscribe kamo. Mag-subscribe kamo hini nga akon YouTube channel. Tapos, pinduta, ano ba ha Bisaya, ha Waray-Waray, pinduta at tusloka ito nga bagtingan para pag may-ada ako upload nga bag-o nga reaction video, makikita niyo dayon. So, magin proud kita nga usa kita, usa nga Waraynon. Magin proud kita. Karuyag ko talaga nga may-ada ko igkaistorya nga Waray para ma-practice pa ngan diri ko nangalimtan iton aton, ano, hinaknan. Adi gud iton ha dila, kay since birth man ako nga Waray-Waray gud. Pero adto kami naukoy ha Cebu. Diri ako maaram magbisaya, pero iton akon mga anak maaram, pero mga kasangkayan, diri ako mahababaligya kay nakakaintindi gihapon ako hiton kinana. Di ba, tawag naton hiton mga Cebuano, kana. Di ba, nakakaintindi ako hit ira hinaknan, ugaring la kay diri ako nakasabot pagyakan, bangin ako ma-wrong grammar, di ba? Kay siyempre, Waray gud. Ngan kon magwawaray man liwat ako, diri man ako nira maiintindihan didto ha Cebu. Oh, at least kita nga mga Waraynon, kumbaga, bisan kita igkain pagbatak, makasabot kita, diri kita mababaligya. Damo gihapon ha aton nga mga Waray-Waray iton maaram mag-Ilocano. Bisan ako, nakakaintindi ako hiton Ilocano, kay naiha man ako didto gud pagtrabaho ha Ilocandia, 5 ka tuig. Ngan yana, adi liwat ako ha kuan, adi ako ha Saudi. So, nahabaro gihapon ako pagyakan hiton kanan Arabic nga hinaknan. Pero ayaw na la kita kay mas dugang kita diri magkakaintindihan. Pero maaram ako, mga kasangkayan, nga may-ada naton gihapon mga kababayan nga Waray gihapon nga aadi ha abroad. So sana umabot iton adlaw takna nga magkirigta kita. So diri kita maaram kon ano iton God's will ha aton kon san-o kita magkikirigta. So, alayon la, mga igkasi ko Waraynon, tindog kita, suportahi niyo ini nga akon YouTube channel. Kay diri kita maaram ha uri nga mga adlaw kon ano't akon maibubulig ha iyo, makuri magsaad, kay nadiri ako iton mga saad-saad. Kay ako iton klase nga tawo nga kon ano it ada, amo it akon bubuhaton. Kon ano it akon kaya, amo iton akon bubuhaton. Ngan yana, mga kasangkayan, bag-o ko la ini nga gin-abrihan utro nga akon YouTube channel. Pero may-ada ko pa una, nangalimot ako. Pag-check ko, nakit-an ko hiya. Ginliwanan ko hin ngaran nga Kayumangging Nakaligtaan, ibig sabihin, Pilipino, nakalimutan. Ano talaga, Nangalimtan ko, may-ada ko pa pala usa nga YouTube channel, pero ipapapiliw ko la anay hiya para hiton mga susunod pa nga mga akon karuyag buhaton dinhi ha YouTube. So, ini yana, anhi ako hiton akon channel nga, anhi, sorry ha. Anhi yana ako hini akon channel nga Annalisa Reality Vlog. So, nagre-reaction la anay ako yana mga sangkay, ngan igpapadayon ko ini bisan umuli ako hin Pilipinas. Yana kasi diri man didi pwede nga mag-video-video ako. Iton tugot la ha akon, adi la ha akon kwarto, diri ako pwede mag-video gawas. Istrikta didi akon mga agaron. Pero na la kon di man ako nakakalakat gihapon didi mga sangkay, di man ako nakakaglamyerda. So, amo la ini yana it akon ginbuhat yana. So, damo nga salamat ha iyo nga ada nagsusubscribe ha akon. Kon may-ada pa waray magko-comment nga waray gihapon, gawas sangkay para magkaroistorya kita. Duro it akon kalipay yana. So, i-advance ko, Happy New Year ha iyo ngatanan dida. Bisan makuri iton aton kahimtang, iton aton, tawag dito, bansa. Ano ba Bisaya iton, Waray iton bansa. Basta, kalibutan o ano, may-ada man paraan iton aton Ginoo nga masolusyonan naton iton kakurian nga aton gintatamasa yana. Pero di, basta la mag-ano kita mga kasangkayan, an tawag dito, magsikap ba? Ayaw kita paghinubya, kay kon hubya kita, waray ta kakaunon, bisan pa ton, di ba, hi Juan Tamad, ano, naghinanga na la han bayabas, imbis nga maaabot niya, gin-unhan tuloy hiya han kuan, tamsi. So, kon diri kita hubya, diri kita gugutomon. Makahiridlaw gad mga kasangkayan nga mauli ako ngadto ha amon probinsya. Kay adto gud iton akon mga kaurupdan, tapos in mga nahidlaw ako hin mga pagkaon, an mga bulad, mga budo, mga utanon, an mga lawot-lawot, mga dagmay. Amo ton pirmi iton akon ginbibilin kon nauli ako ngadto ha Leyte. Kay kon adto kami ha Cebu, mga kasangkayan, mahal ngatanan pinalit gihapon. Lalo nga adto kami ha Moalboal, ito nga lugar didto kay baga hiya paradise, tapos tourist spot gud hiya. Mga dollar iton paraliton didto, grabe. Kinahanglan, kon makadto ka ha Moalboal, may-ada nimo gud baga sin pamanbala, may-ada nimo kwarta allowance. Pero hi kami kay nahiara naman na kami didto. Bisan waray kwarta, nakaka-survive man kami. Kay adto man la gihap kami iton Huron ha Cebu. Adto kami iton Huron. So, iton akon, ano ba tawag? Biyenan, akon ugangan, mahilig man hiya magtanom, so may niya mga utanon, bisan la ano dida. So, may-ada la namon lubi nga, didto kasi may-ada namon karani nga may-ada lubi, pag may nahulog, amon na. Amo man iton didto patakaran, ayaw la pagsaka kay diri na iton maupay. So, bisan la ano, nakaka-survive kami gihapon didto, bisan mahal, mahal iton paraliton. Kakulop ngan la, nagsumat an akon kuan, asawa nga an isda daw kuno didto, tag 300, mga sangkay, an kilo. Diri pa, an gudti pa ito nga isda. So, nakapalit gad, pero gutiay la. So, aton, amo ton akon namimiss dida ha aton lugar, ha Leyte, kay mga barato iton isda, tapos kada adlaw may nagsusudoy nga nag-iisda, motor, nga tapos may mga utanon, makakaaro ka pa ha imong mga kaurupdan, ha ligid-ligid la, o di ba? So, namimiss ko na kamo, mga kasangkayan. Pakadi kamo hini akon YouTube channel, i-subscribe ako niyo. Kon may-ada niyo mga pakiana ha akon, mabaton ako ha iyo, mga kasangkayan. Diri gad ako nahangalimot it aton hinaknan. So, I'm proud to be a Waraynon dito, didi ha Saudi ngan ha Cebu. So, pagkirigta kita, dinhi la anay ha akon YouTube channel. Suportahi ako niyo, mga kasangkayan. Ngan kon ini nga akon video yana, kon iyo man ini makikit-an, pagkomento kamo kon diin ini tubtob nga akon video. Kon taga diin kamo. Shout out, may-ada pala taga Davao nga nagsusubscribe ha akon. Diri ako maaram magbisaya. Sige la, basta ano, suportahan la kita. So, salamat han akon mga subscriber nga mga Bisaya, Waraynon. Siyempre, pati gihapon an mga Tagalog. Nahalata ba niyo nga Bisaya ako? Kay puro man ang Tagalog man ako, pero ako ina accepted na danay gad ako may-ada kita mga hinaknan, slip of the tongue. Matigas iton, matigas iton aton dila. Tinuod to, kay diri man kita hiara hadto nga, ay, ambot na la. Siring ko ngani nga ano, dapat ha, pag nagtutdo ba an aton mga maestra, ano talaga, i-practice an dila han mga kabataan nga para diri, ano, sunlugon nga matigas daw, matigas kita magyakan. Pero bisan pa kon sugad nga usa pa nga kilala kita nira nga pagwaray-waray daw mag-isog, pero depende la iton kay bisan la kita, hunahuna la iton nira, diri ra maaram nga pagwaray-waray, mga buotan gihapon. Di ba? Mga buotan man kita, mga Waraynon. Bisan hin-o may isog gihapon, basta gin-aaway, syempre mag-iisog ka gihapon. Alangan naman magpinaturak ka na la, di ba? So, syempre, iginlulugar gihap naton iton aton kaisog. Siguro, para ha akon, iton kita nga Waray-Waray, maisog kita. Maisog ha pamaagi nga hi kita natindog, bisan pa kita naghihimakuri, namimiling kita hin paagi nga mabuhi. Maisog kita tumindog hiton aton, para umuswag iton aton mga kalugaringon. Kumbaga, fighting spirit, ano, malakas kita. Malakas kita. Diri kita hadlokon nga kumadto hin usa nga, maghimo hin usa nga, sabi mga challenge ba? So, nalaban gud kita. Amo ton para akon iton maisog. Waray luya-luya, baskog, kusog ha hunahuna ngan ha kasingkasing. Diri isog nga makikipagsuntukan. Kasi iton iba nami-misinterpret nga pag Waray kuno maisog, depende la, di ba? Depende. Depende la kon ano iton sitwasyon, di ba? Alangan naman magbinuotan ka nga tapos diri na maupay trato ha imo, pero syempre, maaram kita mag-ano, magdara hiton aton kalugaringon, di ba? Maaram kon kita man nagsayop, maaram kita mag-look down, maaram kita yumuko. Amo kita iton nga mga Waray-Waray. Kalimti na niyo, mga Waray-Waray, mga buotan, diri gud kami mag-isog, udog. Iyo la iton nahuna. Kay siguro, kay ano man kami, matig-a man kami magyakan, siguro asya it iyo siring nga mag-isog. Pero mga kasangkayan, didto ha amon lugar ha Leyte, iba-iba iton amon intonation, depende ha imo lugar. Kay may-ada ginguguyod la nga pagyakan, katulad didto na kuan, may-ada ko kaklase hadto nga taga-tunga. Ay, ano ba to? Basta may-ada mga ano nga, kumbaga ha amon nga pure nga Waray-Waray didto ha amon lugar, madagmit kami magyakan, tapos iton iba, adi na, nababayaan na, pero waray hira. Waray hira. Basta mahinay, pero kami matig-a, madagmit. Ganun, amo kami iton magyakan. So, Waraynon, taga Leyte ako, so pagkarigta kita dinhi akon YouTube channel. So, madamo nga salamat, tubtob la anay hini yana, nga, ayun, basta pag nakita ninyo nga akon YouTube channel, please, thumbs up na la, paki-subscribe ako, salamat ha iyo, mag-comment kamo kon taga diin kamo. Kay para pag dumating iton adlaw nga di kita makasabot, bangin la ngay-an magkabarangay kita, so magkikirigta kita. Di ba? Iton akon mga kaurupdan, yana, yana akon YouTube channel, pag-comment kamo, kay diri ko kamo nakikit-an. Ayaw kamo kaawod. Pagyakan la kita iton aton tinuod nga yinaknan. Okay? O, ayaw la kamo kaawod. Kay nakakaintindi ako, bisan ano nga kuan. Diri la, mga yinaknan ba, nga mga native language naton, nakakaintindi ako. Pero salit diri ako niyo mahasulod ha bursa. So, damo nga salamat, mga kasangkayan, tubtob la anay dinhi yana. Ini, pakilala na ako ha iyo. Diri ako Tagalog, Waray-Waray ako. Damo nga salamat, maupay nga tiabot nga bag-o nga tuig ha iyo ngatanan, advance. Kun ano la iton iyo kaya, aton kaya nga pagsalo-saluhan ha lamesa yana nga bag-o nga tuig nga tiarabot, amo la, ayaw kamo pangutang para la makapag-andam. Kun ano it ada, pagpasalamat naton ha Ginoo, kun ano iton aton nakayanan, kun ano an grasya nga nakada ha aton lamesa, magpasalamat kita. Ayaw gud kamo pangutang, kay diri maupay mangutang. Ngan iton may mga utang, bayari na niyo, kay makarahod na ha Ginoo nga aabutan na iton maglulungon na, magpapalit na hin tuig, 24 na. To 2023 nga utang, bayaran na. Pero ako may dako utang ha akon manghod, nag-promissory note la anay ako kay kinahanglan magbayad iton tuition fee. Pero okay la kun mga kabugto nimo, pero kun ha iba nga tawo, kun may-ada niyo utang, ayaw na niyo pagpinakurii, bayari na niyo. Pero ha akon side, may-ada nangutang ha akon hadto, regalo ko na la. Kay makuri panukot, makuri it mga yakan. So, imo na la adton, iyo na la, diri na ako magsusukot ha iyo. Regalo ko na la, bulig ko na la ha iyo. Kay maaram ako nga, basta diri kita kuripot, sabi ka nun, damo it grasya nga maabot. Pero waray ako kwarta yana, ayaw ako niyo utangi kay may dako pa mga estudyante. So, damo nga salamat, suportahi ako niyo, mga kasangkayan. Paghinay kamo, bisan kamo kun hain yana, kun ano man iton iyo mga ginbubuhat. Paghinay la, ngan hiruti iton kalugaringon, kay iton aton kalugaringon, lawas, amo la iton aton puhunan para makapagtrabaho kita. Damo nga salamat ha iyo ngatanan. Nalipay ako, na-practice iton akon dila pagwaray. Sana may bumaton dinhi ha akon. Pakiana la kamo, adi la ako, andam ako bumaton ha iyo. Basta ayaw la iton mga below the belt ha. Kailangan na maupay la nga istoryahay nga may-ada makukuha nga leksyon iton aton mga igkasiwaraynon. So, mag-open forum kita dinhi ha mga comment niyo dinhi ha akon video yana. So, damo nga salamat, udtob la anay dinhi yana. So, ako hi Waray nga nag-ukoy ha Cebu, pero adi ako yana ha disyerto. Damo nga salamat, mga sangkay. Bye-bye. Paghinay kamo ha.